Selamat hari pesta di hita saluhutna. Hamuna dongan saha porseaon. Tamado hita madok mauliate tu Jehovah. Ai diramoti do hita sahat tutiki. Tapasangap mga ibana puji-pujian dohot untuk serep ni rohata tasoba ma ibana. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni to di porbadia na tu mo palangit dohot tanoon di pasarhom madamena tutod di tabe. Amen. Rak mahita madok tang yang taing. Amin. Ita somba madadanak nasi natino ni para siroy de mata amai asanga podi debata dame majolma las ni rohani debata ajolma muse somba nami madihona tubuo osibo andame tu portio sai pasauro maturo anamio dame mi oh Jesus asanga pun di debata dame marijol las ni rohani debata ajol maonuse ay nunga tarida di hita asin rohani debata sibain haluaon ni salhut jolma adileho do dirina humokop hita asa ditobus hita sian hajahaton asa urason na dirina bangsona naung ibana na punasa na ulo makapadoton aka ulaon na dingkan martangyang mahita ale Tuhan de bata amanami na di banua gijang upuji jala hupasangap kami maguar muda badiai odo na majo jala manogu hamisian ahulomon tu bagasan hati uron marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami asagabe bangsom hami marolop-olop jala marlas ni roha do hami ala saluhut pambahenami asi maroham lehom matodimi madongani hami dohot mangurasi hami asa terpileho kami roha nami ngulu nami gabi pujian dohot hamuliateo tuho marhite-hite anakmu Yesus Kristus Tuhan nami didongani Tuhan debata mahita saluhuna. Amin. Haleluya, haleluya, haleluya. Jahama hatani debata sikat nipatik di hita di hari pestaon natar surat di sada Timotius pidu na berjo pidu sada mamuka sianet 10 pitu sahatu ayat 10 sia alai hamuliau dohot hasangapon saliling-ililing nama iraja naso marmulai ima debata nama notong naso dapot idaon naso mamujungi. Amin.
Yuk maha porsiaoni marrohana yas nabi nolokot ni nadeba gabe tarhorom taringot tu ha porsiaun rap hita mangidogogo ale Tuhan debata sai pargugui mahami maulao nau artu hatami amin. Yang mahita manopoti dosa dia dopan ni debata ale Tuhan debata amanami na di banua gijang odo na patuha pahon hap sesani dosa di hami halak na dangolon marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asima roham di hami akan na mangarsakot dosa nami nuaing tuho sa hapon matubagasan rohanami hasesani dosa nami na pinatupami. Lehom matuhami todim na badiay. Sahot haporsyaon nami di asi ni roham. Pergugoy jala urupi mahami laho manggotapon na sa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami. Madaging dohot todi nami. Gabi pilihan na manghul. Jala na badia tuho. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mabaga-baga ni debatahan taringot tuha sesani dosa. Ahulongon saliling-ililing na hubayam makahulongi ho. Ibaheni utog-utogu ho marhite asi ni roha. Ninna Tuhan Jehovah. Asa ngapom madi debatahan na digijang. Epistel di pesta Natal itu bidu napaduahon mamuka senet sapusada sahat sapulonom tajahama sorry ainunga tarida asin rohani debata sibain haluaon ni saluhut
jolma. Laus diajari rohita, pai mahon hatuaun natahirimi, dohot hapapatar ni hasangapon ni debatana balgai, dohot Kristus Yesus si paluai. Ima hatahon, paingotot jala ajarkon sian nasa gomos ni roham, unang maadong na marhua ni roham idaho, martua mahalak na ubege, jala na upeop hata ni debata. Amin. Langit do tanoon, saluhuk do ditopa debata, langit, tano, laut do nasa isina, ditopa do akka suas-suana, pahap-pahanan, saluhut nai menjadi do, marhite sian hapistaran, dohot hagogon ni debata, bagasan kuasona naso hatu dosani. Ala itu ngasing do panopaon na di jolmai. Pola do merdenggan hata. Pola do dibayar rupana sendiri. Gabe patohan ni rupani jolmai. Pola do hosana di upus tu jolmai. Gabe gema iturgi aparjol. Sema debata, tolema, tatopa majolma, umiru rupata, dos tukang alahota, asa dirajai deke akan di laut, toho pidong akan amartong atau ngalangit, toho akka dorbia, rodi sadok tanoon, nang sude guluk-guluk, akan amarjiris di atas tanoon. Jadi di topa debata majolma itu miru rupana ditirihon debata, lamanopa ibana. Awa dohot boru-boru nasida ditopa. Dungi di pasu-pasu debatama nasida inna. Debatama tu nasida marpino pari mahamu asa sopar hamu jala gohi hamu sandok tanoon. Jala patunduk hamu jala rajai hamu deke akana di laut. Dohot pidong akana martonga-tonga langit. Rodi sude binatang akana mardirir di atas tanoon. Rede mahita siya pwede nomor 40.
sonang jala denggado inganan ni jolma na parjului ibahet di bata di porlak edeni. Dang adong na hurang. Si kopdo sude di parade di bata di jolma na tinopanay. Jala di leho do huasona mangarajai. Ahama bikas na gabi mardosa, gabi di pabali jolmai sian porlak eden naudi. Ia soholan kijang ni roha dumulana. Ay dilupa hotona ni debata nong paradehon saluhutna. Ido dipake si polisi mangela jolma. Tabege maliturgi baduaho. Dungi saya dipanot noti boru-boru ima parbue ni haui. Dibahen dengan panganon jala ia matana marnida. Jala tau menunggul rohan hapistaran haui. Jadi diputikon sian parbue nain jala dipangan. Dilehon madoho tersinondukna siani gabe dipangan. Dungi tonggorma mata nasida na dua. Diboto manang marsai mara nasida. Gabe disomoti ma bulung ni hau ara bahen sabut nasida. Dungi itonggorma mata nasi. Dungi dinna de batama jahoba ma ida ma nunga doson sadasian hami sian adam. Uboto na dengkando naroa onpe asa unang didundukon tangan na mamutikon huhut sian hau hangoluan jala dipangan gabe mangolu saleleng-lelengnya. Jadi dipabali di bata jahoba ibana sian porla eden asa diulah tano pembuatan nai. Jadi dilele masih adami jala dipaipahon akka kerubim tungkan habisaran di porla edeni marpodang si dua baba marjibur-jibur asa dijaga dalam tuhau hangoluan. Marete maika. Bisuk pe sibolis. Ragam pe carana lahu manggago julmai. Alai dang tuki mangukupi holong ni rohani Tuhani tu jolma na tinopana. Polai kon jolo mardenggan hata. Polai kon tumiru rupana. Polai kon diobuson hosana. Dang di pasombu debata tarbuang ona huhum jolmai sahat tu ujungna. Ai para siroha godang do ibana. Alai ni di parbaga-baga do lau paluahon jolmai sian dosa. Asa tarbain jolma marsaur doho debata. Tabege ma di Turki patuluhon. Yesaya sia ayat sada sahatu onom. Bangso na mardalani di bagasan hahaulomon marnida sada panondang nabolon. Binsardo sada panondang ni akka na mangingani tano linggoman ni hamatean. Lunga di patoropo bangsoi. Lunga di padiri ho di ibana halalas ni roha nabolon. Marlas ni roha manasida di joloni bohim. Songon las ni roha ni gotilon. Songon parolo-olo pon dina merbagi taban-taban. Anunga di panggolhon ho auga na apetu ibana. Dohot batahi ni abarana. Dohot listing-listing ni namangadu ibana. Songon uju di hari midian. Ai masok-sok dosogo nasa senjata ni persenjata di atur-turtar ni tong tangan. Rodi ulos namar sapu mudar. Gabe si panganon ni api. Ainunga tubuh dihita sada poso-poso, di lohon tuhita sada anak,
apetu abarana dosogot harajaon jala bahenonna guarna si partahi haholongan si ulu balang ni debata ama saleleng ni lelengna raja ni hadameon bain hahaganda ni harajaon dot hadameon naso marujung di habangsa ni si Daud dohot di harajaon nai makokoton dohot patubuhon marhite-hite pati dohot hati goran olak niondro di saleleng-lelengna amuruhon ni Jahoba Sebaot patupahon songoni. Marende mahita sian buku ende nomor 615. Jupang tikina obartu baga-baga ni debata taringot si Palua. Na tinubuhon ni si Maria. Nagabe-gabean si Anton di Porbadia di huta Bethlehem. Tabegema liturgi paupato. Borhat manang si Joseph nasian Galilea, sian Nazaret nako tuluat Judea. Tuhutani si Daud namargoar Bethlehem. Ala sian poparan jala marga ni si Daud ibana. Pasuraton dirina rabdohot si Maria oroanai naung gabe-gabeane. Jadi dina di sini nasida gokma arini hanguluanna. Ditubuhon ma anak buha bajuna diborhos ma dipiakon ma tu pagasan panggagatan ala swadong inganan na asing di parmianan nasida. Jadi adong ma barmurgen di ladang na di sini aka permahan mangingani pinahan nasida. Jadi dapoton sada suru-suruan manasida. Dalam marsinondang masangap ni Tuhani humaliang nasida. Gabe mabiar situ tuma. Alai didok suru-suruani ma tu nasida. Unang mabiar kamu. Ai barita halalas ni roha godang luhubuan tuhamuna. Persaulian ni sandok bangsoi. Ai naung tubudo dihamu sabor nginon. Di hutani si Daud si Paluai. Ima Kristus Tuhani. Omma partinandan dihamu. Poso-poso do dapotonomuna. Nabi norhos pea di panggagatan. Jala topuma adong dongan ni suru-suruani torop akka parangan perbanua gijang. Dipuji nasida do debata mando. Hasangapon ma di debata na di gijang. Dame ma di tanoon. Dia kajol ma halomuani. Amin. Nunggaro rajata si Paluai. Dada holan hita di Palua. Alai dohot do nang portibion. Sudema nasa damang kulmit. Nasa ulu ni tot marsoba tu ibana raja hadameoni. Puji majahoba ale tondiku jala nasar hakku di bagasan pamuji warna na badiai. Ibana manesa dosam sudena. Ibana pamalum akka sahitmu sudena. Ibana paluahon ngulum sian hamagoan. Ibana martipalhon dengkan basa dohot asin roha. Dohot mahita marsoba tu ibana. Mamuji denggan di basana jongjong mahita laos mangedehon sonang ni porginnai.
Yesus Tuhan kami. Dami di debatan na sumurong siyan saluhut na roha. Imana mangaramo tiate-ate dohot pikiran muna. Ibagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Dulu maham. Jamita di pesta Natal umum di Bornginon. Tersurat di Yesaya Bidusia ayat sada saha Rodiono. Yesaya sia ayat sada saha Rodiono. Bangso na mardalan di bagasan kahulomon marnida sada panodang na bolon. Bicardo sada panodang diakan na mangingani ano linggoman ni amatean. Nunga di patoropo bangsoi, nunga di padiriho di ibana halalas ni roha na bolon. Marlas ni roha na sida di julo di buhin. Songol las di roha di gotilon, songon parulupulupon na marbagi tabat-taban. Ainung nga di ponggol honho auga nape tu ibana. Dohot patahi ni abarana, dohot licing-licing ni namanga du ibana, songon uju yari media. Masok-sok dosugut nasa sijata ni parsijata di hatu turtur ni tatangan rodi ulos namar sapu mudar kabisi panganon ni api. Ainung nga tubuh dihita sada poso-poso dilehot tuhita sada anak. Papetu abarana dusugut tarajaon jala bahenon na goarna si partahi kalongangan si ulubalang ni debata ama saliling nililing na raja ni Adameon. Bahen hagagadda ni harajaon dohot Adameon naso marujuk iha bangsa ni si Daud dohot harajaon nai. Pahoton dohot batuguhon marhiti-hiti patik dohot tatigoran. Olak nion rodi saliling dilingna. Amuruhan ni Jehovah Sebaot patupahon songoni. Ido sahakna maredehita anguluan dohatam. Anguluan dohatam si bigion nami sidi roha di batana Jumulo mahu pasahat puhita saluhutna selamat hari Natal madihita. Bersugut pianggo pesta nabalga di pesta Natal tanggal 25. Ale di Natal umumon ikonain nomar lasniroa hita majakon haroro ni Yesus Kristus si paluei. Jala jamita Bornginon di Natal umum adok sada statement nama dok panodang nama nodangi agulapon nung ngaro ngasahat nung ngasaut haroro ni Yesus Kristus nagabe panodang laho manodangi sudi pardalanan di jolma na di bagasan agulapon. Terang itu telah datang dan akan menyinari segala kegelapan dunia. Bangso na mardalan di bagasan kahulumon marnida
sada panodang na bulun. Mata yang melihat terang Kristus, itulah sambutan kita akan Kristus yang telah datang. Mata yang celik, yang terbuka, yang melihat terang Kristus. Nunga di bereng, di ida, halak, na porsea di Yesus Kristus, di haroronai, panodang hatiuron. Gabi boy ma, monang maralohot saluhut hagulapon na di Portibion. Omah hadiah Natal umum di hita Bornginon. Dinarohita marparsawara dohot Tuhan. Jalan majalo hatiuron nasian Tuhan. Na inaolongan di bagasan gorni Tuhan ta Yesus Kristus. Ditiki di hatahos si Yesaya jabitaon. Bangsa Israel mengalami keterpurukan karena terbeban dijajah oleh bangsa Asur. Alani dosa dot pangalausion nasida dosa sintong. Gabi Roma bangsa Asur memperbudak nasida. Alani gok kahulumon asusaan tangadong kemerdekaan. Daktar bain nasida memakatindak kon na debata Jahuba do debatan Israel debatan. Dang boy na sida makatidak kon dohok mandok bangso ni debatado hami nauk pinaluana ala kuk hasusaan di ngulu na sida ditiki diperbudak bangsa Asur. Alani rosi Yesaya pabuahon sada penghiburan yang utama dan mendasar. Nunga di ida bangso na di bagasak kahulumoni hatiuron. Leonon di debatama sada anak lahu paluahon na sida berhiti holong ni rohana sian saluhut bangso na manggosa-gosa ngulu na sida. Ima penghiburan na sangat istimewa dialami bangsa Israel. Dinanihataon ni Nabi Yesaya, manak panurirang Yesaya hataon tunasida. Roh harapan kehidupan baru di malapatan. Adok pakirimon ingolu na baru tuari nanang roh. Ainungan dihamonak kod debata Jahuba bangsa Israeli siang bangso nagugu nasay toktong memperbudak nasida di bagasan gulu nasida. Alani didok nunga dipatorop debata bangsoi dipadiri di ibana sada lasni roha na bulun di haroroni si palua jala tuktakasma Yesus Kristus nasahat tu Portibion di patolhas si Yesaya anung ngatubu di hita sada poso-poso di lehot tu kita sada anak papetua barana do sogut harajaon jala bahenonna goarna si partahi alongangan si ulu balang di debatan ama saliling riringna raja ni hadabeon si ulu balang ni debatan raja hadameon raja yang dapat melepaskan bangsa dari kekuatan pedang dan kekuatan senjata perang orang-orang yang memusuhi bangsa Israel. Idoban na idok si udu balang ni debatan. Marporang ma anak ni debatai ma Mesias Yesus Kristus. Maralohon bangsa nasing kumokop bangsa Israel. Idoban na gabi dapotan atigoran dohot aluao. Pahoton nama jala patugon nama berhiti-hiti hatigoran. Mulai sonari, mulai hari ini, sahat tu ari saliling-lilingna. Ay molo hamuruhon ni Jehovah mandok, ikomonang maibana maraloho saluhut halak na porsea di Yesus Kristus. Na inaulongan di bagasan guarni Tuhan ta Yesus Kristus.
ketika ada kita pahami satu prinsip hidup yang dikatakan lambang kegelapan. Molo lambang kegelapan manang bangsa na merdala di bagasak kahulumon alani situasi doh kehidupan di portibi. Tarida madisi yang pertama adalah kejahatan dan dosa. Yang pasti itu adalah lambang kegelapan. Kejahatan dan dosa. Maka muncullah hukuman Tuhan atas dosa dan perlakuan manusia. Karena hukuman itu manusia mengalami penderitaan, kesukaran, kesusahan, keterpenjaraan, ketidakpastian hidup, dan segala perbuatan-perbuatan yang tidak dikehendaki oleh Tuhan dalam dunia ini. Manusia yang tinggal di dalam kegelapan tidak akan pernah bisa selamat dari kegelapan itu dengan kuasa dan kekuatan sendiri. Mula mardala jolma di hagolapon di portibion taktola pimbalua sian hagolapani tuhati uron parhiti gugu dohot kemampuan. Di situasi pandemi COVID-19 kita mengalami keterpurukan hampir 1 tahun. Selalu kita terombang-ambing dalam kehidupan ini oleh karena ketakutan. Orang yang mengalami dan terpapar pandemi COVID seolah-olah hidup sendiri dan tanpa ada sahabat. Mereka merasa tersingkirkan karena harus isolasi dan tanpa ada hubungan dengan orang lain. Begitu menderitanya. Walaupun dikatakan akan sembuh bukan karena vaksin yang menyembuhkan, tetapi ada sesuatu kuasa Tuhan di dalamnya. Penyakit ini seolah-olah penyakit yang sangat menyedihkan dan seolah-olah menyingkirkan manusia dari manusia biasa. Ketika kita merasa sakit, ada demam, ada batuk, ada sedikit sesak napas, tapi halak batak sasitong nga molo sesak napas, tapos kosan na baluja huru sipatan na balujungi. Adong tu niuluro, setiap orang yang melapor ke rumah sakit harus dites dulu, harus di swab dulu. Jika dikatakan negatif oleh penilaian mereka boleh dirawat di rumah sakit seperti biasa. Tetapi jika dikatakan mereka positif, harus divonis seperti orang pembawa virus kemana-mana. Dan kadang-kadang diteliti, mereka dijangkiti virus oleh orang lain. Apakah itu dipajak, apakah itu di kerumunan orang lain, dan mungkin bahkan apakah itu di gereja. Sungguh menyedihkan dan bisa menjadi kegelapan dunia. Sekarang terang Tuhan bersinar di kegelapan itu. Bolehkah kita menerima saudara kita yang memang terpapar, dinilai oleh orang-orang tertentu untuk berbicara, melihat, bersahabat? Memang karena komunikasi dan alat-alat komunikasi di teknologi yang canggih ini, bahasa-bahasa yang indah selalu ada. Tuhan menghiburmu, Tuhan memberi kekuatan. Saya malum mahatop. Alaidang boy berengok kuhoai nama biar. Ayaw pe selamat don non, sotuk so selamat awal aniho. Itu keadaan kita.
Di Natal umum didok lambang terang itu diberikan Tuhan. Panodang namar sinodangi ngailiot Tuhan. Bangso namar dala di bagasan hahulobon marnida sada panodang nabolon lunga tubuh dihamu sabor ngenon diutasi daw si paluai ma Kristus Tuhani. Memang rolo peraturan di pemerintah dan bui porngin ini nak paborngi kumar nata. Memang ngai takku bijolma di KPKP molo pabor itu. Jadi gereja pi unak pabor itu. Waro mangete honete sonang ni bornin naya te molo arian. Tong do maul. Aleng ko di Tuhani nang berbeda. Nang berbeda ko di Tuhani no. Taksibay no nalasani. Semua ini harus kita terima dengan terang Tuhan, yaitu apa? Pertama, kehidupan yang sempurna di dalam Tuhan. Itu lambang terang. Terang yang diberikan Tuhan adalah keselamatan yang sempurna. Yesus Kristus yang memberi keselamatan yang sempurna. Pertanyaannya, keselamatan yang sempurna itu apakah harus dinikmati manusia dengan kekayaan, dengan materi, dengan damai sejahtera, dengan suka-suka dalam kehidupan, dengan tidak ada pergumulan hidup? Itu harus dipahami lebih dalam. Hidup yang penuh dengan kebenaran. Jika terang Tuhan bersinar, hidup penuh dengan kebenaran. Ikositong. Jangan ada sifat egoisme yang mengelului kemenangan sendiri. Mulai membuka lembaran baru kita tahun 2020 saya setelah hari Natal, maka hiduplah dengan kebenaran Tuhan tanpa memikirkan kepentingan diri sendiri. Di Noengon, kalau tahu bukut tu COVID naking, naguda ngajol mana egoisme itu. Hal na egoisme majo mengelului hasonanga pribadi. Ulah kabawa itu ngatongan di keluarga hal naik monang do bukan. Ulu bawa. Tak pola gugu kerejo ale mana gugu. Imam ulu bawa tu. Ulu manuci piring hai laut di. Ulu mama mula jamonok tujabu jalan marcerita do keluarga sudah buti. Dirasai mana dak taboy doh dongan nakamama do 1 jam 10. Di situasi kopi itu tadi dari kode-kode berbuka do terus mulai ina lau berkode-kode satu borong ini bahaya nih angga mama tau monang mai kalau dunga mama begini bersyukur kepada Tuhan dengan melakukan kebenaran tidak pernah tetapi langsung makan dan minum tetapi mersuak pedak sanga dok sikat gigi pedak sanga balamu mana pujabu paya sujabu mengurupi inatai dok danak seolah-olah hai laut imam mulu bawa ngaya cari yang mulai mekmeti si sulang inung ngadu ati soduk idahan nai anakku sayang anggo tuburu narak pala dohon nason ambil ini ido mulu tuburu toh ido banna tersiksa gudang ina mulai danak pe ngadi siksa ijabu ido banna pengurupi hitung-hitungan di keluarga iwa apa ini calo hamu mayati hamu akaina pe hamu tu sendiri mabani hamu do apa tu anakmu soni kebenaran kah itu tidak ada di situ kegelapan ada karena egoisme muncul mencari keselamatan diri sendiri molongai berengak kahagula poni torang hati urun nasihat Tuhan hidup dengan kerendahan hati segala sesuatu yang baik harus dilakukan maka kita penopang dalam hidup ini ima anugerah ni Yesus Kristus ubal gado holong ni rohana sianu umma aking di liturgi merdu sama zolmo manipil sianadupan dewata aledang lomo rohani dewata menguhumi zolmai di hadosao liot do anakna lau paluahon saluhu jolma naulongan di bagasan kuarni Tuhan ta Yesus Kristus lau matapoton pesta Natal hita
naik tikos kita mengulu di panodang nasiak Kristus itu. Tabuka Yohanes 8. Didok di sini. Audo panodang di Portibion ayat 12. Diulahi Yesus mamadok majamitai nasida audo panodang di Portibion nasotuba merdala di naholom na bangihut tonao di bana do tahe panodang hanguluani atok ta persiapo madirita majako panodang nauk tubuh Kristus panodang di nguluta asa tiur yunang bigula pati molo hagula pun di Portibion juk do menggoda ngulut tahun yaka terlalu sensitif molo hudokon di material ati buah non alani kopi to bagus dunwai durung-duruk pike gabi suaro ya ucapan syukur tutu HP dang ado benar lucu ang kopi perdi teman do ay hami pe ngamar niang sui jalan ruas ben tuhoto salam arong musedo mandok salam kopi mati amak perdi teh salam kopi di bauduk putih salam kopi sugari jalan ketemu ti perdi teh naong ko berisi bukan jigo dak untuk perdi teh no yang marsak alani COVID, salam COVID ya, salam sehat lah, bukan salam COVID, ya sehat begitu, bersuka cita, molodung panodangi di huton, dangadong bihahulu mudibana, audo panodang di Portibion inda Yesus, udok nak isaw tinggal di manibit, molo seholak tu material lu pikirat tahun, dangadong panodang di ita segulak bu, idoban na molo ini anak mata tu inata, nyoba hasil sadario, turtiurut tuk pamerenya lah tiur. Bega-bega harga 100 sih, iya kan? Molo swadong tuh, diturgulap, kata anak pirak tikos tu suamina, gulap betul, holam materi do panodang di hilalang. Molo siap hari seluruh sumber kehidupan adalah dari Tuhan dan Dia menciptakan kehidupan itu sekarang dan masa yang akan datang. Aroi mana mangalion haluaon, tapi kita mahaluan ni, saya sama siat dosa saluhut. Alani mengulu may bagasan sukacita damai sejahtera ala toktong mahita mangihutton na tiur nasian Tuhan manangisen na mangihutton nao nasotupa merdala di hahulumon maka bukalah perjalanan hidup kita dengan terang mulai besok alana pesta Natal kata jalo sadarion tasambuk ma Kristus di bagasan gulutan merdame mate ama do ina tonga-tonga ni keluarga merdame madak danak tunatorasna perpunguhi tei jabutan keluarga gereja bersyukur kepada Tuhan menyambut Kristus yang lahir mulai besok dengan kebaharuan hidup unang masih pasobuan di sude ngulu tahun mulai saling menopang saling mengasihi sebagaimana Yesus berkorban menyelamatkan kita dari dosa dan maut. Amin. Pasu-pasu hatami. Pasu-pasu hatami sai suan turohaki asamar parduei ali Yesus Tuhaki sai matu pajol mai nape opatani tangi aku namai Maulia tema dihuali Tuhan alapatar hasit tongan nihatam di tonga-tonga nami
dinamarlas ni roha kami mames tahun pesta hari atu tubuh ni anakmu di Natal umum Porginon. Adilioko tutu panodang nasi kopi lau manodangi ngulu nami di hagola pod di Portibion. Samardala kami rap dohoto asa huito kami saluhut lomoni roham dalam mertua mahami ali Tuhan Allah ni ay hujakon hami maho Yesus Kristus nang rotu Portibion si balua hami si lehon angguluan atong rap maho dohot kami ali Tuhan di perdalan ni ngulu nami asa mardala kami di hati urut buklas ni roha dohot damai dalam makirim hami totong di pasu-pasu si lehonopo dalam Tuhan tangiang nami alani anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Selamat datang Damang Denang. Selamat Natal Madita Saluhutna. Nadi Huriaon, nadi Gerejon, dohot nadi Bagas Tabe. Las marohatta teh. Tengok sada hal. Arong lupen marohatta nabui mapain hitam warlas roha asing ni Yesus Kristus. Dang arong pen. Jadi tapi macam itai las marohatta. Damang Denang. Namang lo kita non tangyang pengantianon mamang situa marihot tambunan topik dua ta songon nang tarsurat di tertib acara tahun jala setong mata buah non di nama tangya kita nang di Bagas Tabe lao sapaletikyon mar ulang tahun do ama situa tumpal manurung SH boho di tanggal 24 Desember 2020. Marhition sude ruas parhalado majelis pasatul selamat ulang tahun matamang kejang mau umurmu pas madamang marlas niroha do sude keluarga. Suang wani mat sude ruas namar ulang tahun na saminggon. Napa dua hon saat selama ulang tahun parhot ripeon lama situa martua sinurat ST inang boru manalu
na ulang tahun Hotripe 10 sia tauton di tanggal 22 Desember 2020. Selama ulang tahun Hotripe Oma to amang dua Martues Nurato Inang Bor Malau tangyang san parhado ruas suksukma pasu-pasu itu hatta di hamuna doti anak komuna doti sude ulau muna hatta ma nama masuk suang soni mah sude ruas nama ulang tahun Pak Horepion na saminggon suang ni mah buah-buah di hitam na sama ta masih tua M Tampunan. Partang yang maita debata Jahuba amanami namar hoaso nahu puji hami marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami di bagasa tikion oleh Tuhan rodo hami tuaro pammu maruduk neroha martangiang marpangi dua tu oleh Tuhan di namarlas neroha hami oleh Tuhan di bagasa tikion di namar ningot kami oleh Tuhan di pesta hatutubum di naroho oleh Tuhan tu portibion nalaho mangalehon jala paluahon hami nasa jolma sian hahulumon gabe tu hatiuron lausima oleh Tuhan di tonahoko tu hami di bagasa tikion Tuhan mau lihat ma di pasat rohanami tu arupamu di luaso hami ale Tuhan di bagasa tikion marlas neroha huriamon di bagasan huriamon nang ruasmu akan di bagas nabi be ale Tuhan alani ale Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami homa nagabe panodang di bagasan ngulunami homa hatiurad di bagasan ngulunami upakilalaho kami do ngulunami nasa lelengon tarlumubi maali Tuhan di bagasa tikion di bagasan biar dohami ali Tuhan tahutak kami ali Tuhan di nama dalani ngulunami di tiki-tiki naksalpu saat ro di tikion inorhon ni ali Tuhan namasa di tonga-tonga ni pertibion ali Tuhan mabiar hami ali Tuhan tahu tak kami oleh Tuhan alai di bagasa tikion oleh Tuhan di leokodo tu kami panodang na mabuah kami oleh Tuhan na paluaho kami oleh Tuhan sian biar neroha sian hahulumun ima atutubu ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami rapum Yesus mahami tutu asa mardalak kami di bagasan hati uroni marhaposa tu ho mahami ali Tuhan alani unang tadi kok kami saluhu na ruas ni uriam toktong mahami dongani ali Tuhan toktong mahami jagai ali Tuhan di pardalanan ni ngolu namyon lehon pos ni rohani hami leho paktrimo di hami ali Tuhan asa malua hami ali sian ahihoton ni akka portibion hamaolon na huwa dobi hami Tuhan asimaro hamdi hami Tuhan di bagasa tikyop pele Tuhan maringot kami di salhukna akka ruas ni huriamon sian na met saat rodi na magodang dohot na matua ali mau lihat ma ali Tuhan
boy do behami ali Tuhan pajupang jala marlas ni roh ali Tuhan analian Tuhan saluhupna ruas ni huriamon upasahat taima tu ali Tuhan asa homa namar mudu-mudu hami saluhupna ali Tuhan napatiurhon akka dalam nami Tuhan udang doa ali Tuhan diak kadongan nami ruas namion na di bagasan hagaleo na li Tuhan di bagasan tikion hinorhon di panosa ni portibion na li Tuhan hinorhon ni akahamaolo na li Tuhan na huwa do bihami hinorhon di parsahito na li Tuhan Tuhan palua mahami siani ali Tuhan isalu na ruas ni huriam na di bagasan parsahito na li Tuhan lehom ali Tuhan hamalumot na sida ali Tuhan tarlumbobi ma ali Tuhan disaluhupna akarwasmo na di portibio ali Tuhan nahona ali Tuhan suspek COVID sabtu siap Tuhan takas do ali Tuhan hamoloni alai molohodo ali Tuhan madongani na sida dangadong be alona sida bolo tukpe suboy ali Tuhan mardongan rap do tami mardongan rap do takka keluargana do takka sisolho na be ali Tuhan alai homan na madongani na sida salu na Tuhan na batuguhon hapor siaw na sida ali Tuhan na pahoton pakirimo di na sida ali Tuhan atong salu na ali Tuhan na di bagasan na hona pandemi saluhuk na may malua bay nam malu malit gabi boy marlas ni roha di ari sugot aduan Tuhan asimar di bagasa tikyo pada Tuhan marlas ni roha do uriamon marningot ali Tuhan di akka pasu-pasu na nilehomo akka gajang ni umur ali Tuhan akka ruasmu Tuhan buak kay masaluhuk na ruas ni huriam ruas namion ali di namar ulang tahun di nasa mingkon ulang tahun hatutubuna dot ulang tahun ribe Tuhan tarlumobi ma yamang nami situa tupal manurung ali Tuhan natopet sadari ona Tuhan di bagasan goklas ni roha ulang tahun napa 55 tahun atong lehom bagajang di umur tu nasida lehono muhai paso laos paso mo masalukna ngulu nasida suaksone nang keluarga situa martua sinurat inang boru malau di na ulang tahun ribe nasida napa 10 sia taut nunga tunga ali Tuhan alai makirim do hami ali Tuhan syukrion asal lehono ali Tuhan gajang ni umur ni nasida gajang ni akka paso-paso tok-tok tu nasida lehonomu tu nasida ali Tuhan atong go paso-paso masalukna ruas ni huriamon nak kami ali Tuhan Tuhan pinuji mahu ali dibata jahuba amanami saluhukna ngolu namion ali Tuhan upasahat kami matu ali Tuhan daku boto hami ali Tuhan ahanan yang masa di anon di ari suwat alai saluhukna siapa moto amu Tuhan pos dorohanami pati rombu saluhukna ali Tuhan dang lo asom muhai berdala di hahulu muni alai buano mudo kami Tuhan mau lihat ma isobahon roh nami rupamu di bagasa tikyo pele Tuhan satu kinari ali Tuhan dinaing mardumu sirak kami siat tonga-tonga di bagas coromon Tuhan molotuk pe ali Tuhan mulak kami Tuhan siap bagas coromon pataro kami itu bagas nami besa sahat kami itu bagas nami di bagasan las niroha mau lihat tema Tuhan di separo nami itu rupamu atong di hatam nau kupikir kami di bagasan tikion lopok komai itu bagasan roha nami gabe ima sulu-sulu nami ali Tuhan di nahulum gabe tiur dalam nami soksoni ali Tuhan naposom napasahat tu kami imam tong pas-pasomu lehonomu hai pas lehonomu nang kajang lehonomu tang
nang restoran lahu maberitahu natami kuliat portibion asalam tabba akara persia atong mauliat Tuhan di sebahur rohanami tuh di saluhutna pangidon nami dinahurak sikop dinahurang malo hami ali Tuhan mangido tu arupamu pasikop masaluhutna ali Tuhan hobar tu asido tolong deroham mauliat ma di sebahur rohanami tuh upasahat kami pangiduan nami olam marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laos dami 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 madijo dohi tajul maon. Ali Tuhan di bata manami
para siroha na sumurong nung ngadileo ko anakmu Jesus Kristus tu portibion paluaho kami pardosa asa dapotan haluao do tanguluan hami marlas ni roha do hami noaing makalason hatutubo ni Jesus Kristus si paluay pargugoy mahami marhiti todim asa marhiti padyakonon nami di Jesus Kristus si palua mardalan hami di hati urommu lau mangulahos saluhut lomo ni roham di tonga-tonga ni pardalan ningulu nami siapari asa tutuhami dohot na tinobusmu marhiti Jesus Kristus anak kaholongan ni roham nani lehomi tu portibion gabe jolma jakon mahami ali Tuhan gabe anak komu alani i asa marulup-ulup pami mamuji pasangap guarmu atong marlas ni roha mahami noaeng dina majakon hatutubu ni Jesus Kristus si palua hami mauliate madiho ali Tuhan di pasu-pasu hodong ulu nami sianari tuari ileokodon narikot di ngulu nami siapari disarihon hodo hami ganuk ari alaniho sobaho kami masaluhut ngulu nami tuho upasahat kami mandiri nami dohok nasian na nilehomi gabi pilihan nami tuadopamu jalo may gabi pilihan na hucus diadopanmu huhut bahin hasangapon di guarmu pasu-pasu mapilihan na hupasahat kami asa di parhasyang huriam lau patibulon harajaomu di tonga-tonga ni portibion buhay marohanami marhiti todim asalam patar huida jalahu boto hami gudang ni silehol lehomi di hami ajari hami asa girgir madok mauliati tu hohuhut pasahat pilihan nami dalalaho pasangapon ho marhiti Jesus Kristus Tuhan nami amen rapita mangido di tangyakai alia manami na di Banua Gijang say pinarbadia maguarmu say Roma harajaom say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang leon matuhami sadarion hangguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami unang hami tugihot tu pangujunan palua mahami sian pangago ay horon na punah harajaon dohot tagu rodi hasangapon saliling lilingna amin jalo hamu mapasu-pasu ni di batang di pasu-pasu jala didongani Tuhan di batama disodakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana midaho didopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur hon madamena tutodim amin Selamat Natal madi kita saluhutna. Salam sehat. Horas.